Hi and welcome to a new episode of your weekly medical TV show on Alkarma TV, White Coat. Today, in the first part of our episode, we'll go over the latest updates of COVID-19 and vaccinations. In the second part, we have a very important segment, especially for young physicians, and it would help them to become great practitioners. We will talk about improving communication skills because when it comes to organized health and performance, one thing affects everything, which is communication. Learning effective communication skills will allow you to express yourself and improve both your personal and professional relationship in general. And for practitioners in healthcare providers specifically, it will reduce a lot of misunderstanding. My guest for the second segment is one of the outstanding experts in that field, and it would be my pleasure and honor to have him for the first time in White Coat, Dr. Ignacio Zarate. For interaction with the program, send in all your questions and concerns to our official Facebook page, White Coat Alkarma TV, or to our official Instagram page, White Coat Alkarma. And you can call the numbers that will be shown on the screen at any time during the episode, and we'll be more than happy to answer all your questions. Also, we would appreciate your support to our social media platforms, especially Alkarma TV YouTube channel, and do not forget to subscribe and activate the notification bell. أعزائي مشاهدي قنوات الكرمة في كل مكان في العالم، بحب أرحب بحضراتكم في حلقة جديدة من برنامجكم الطبي الأسبوعي على شاشات قنوات الكرمة وايت كوت. النهاردة هتبقى حلقة بنفس الفورمات المعتاد اللي ابتديناه مع بعض يمكن من أكتر من سنة ونص دلوقتي، اللي دايما بنقسم الحلقة لجزئين. الجزء الأولاني هنتكلم فيه مع حضراتكم على آخر التحديثات الخاصة بكوفيد 19 وآخر الدراسات وآخر الحاجات الجديدة اللي طلعت في المجال ده. هنتكلم كمان مع حضراتكم على اللقاحات وأخبار السلالات المختلفة إيه، والأهم من ده كله آخر الأخبار اللي كل الناس كانت بتتكلم عليها الفترة اللي فاتت. هل هي فكرة إن أنا لو جالي كوفيد قبل كده معنى كده إنه عندي أجسام مضادة versus لو أنا أخدت الفاكسين برضه هيبقى عندي أجسام مضادة، فأنهي فيهم أولا بيحمي أكتر، أنهي فيهم يعني بيقعد لفترة طويلة أكتر في الجسم وبيحمي أكتر من الانفكشنز اللي جاية. كل ده هنتكلم النهاردة بأحدث الدراسات اللي طلعت في الموضوع ده، وكمان هيسعدنا إن احنا ناخد أسئلة حضراتكم الخاصة بالكوفيد أو بالتطعيمات أو أي حاجة تخص الموضوع ده في الجزء الأول من الحلقة. الجزء الثاني هيبقى شوية مفيد أكتر للأطباء، وكمان هيبقى مفيد للمشاهدين من خلال فكرة إزاي أعرف إنه الطبيب اللي أنا موجود معاه ده زي ما بنقول طبيب جيد. ودايما الطبيب الجيد أول عنصر من عناصر نجاحه بيبقى فكرة الكوميونيكيشن أو التواصل مع المريض. النهاردة هنتكلم على مهارات التواصل والعلاقة المثلى في التواصل ما بين الطبيب والمريض، وإزاي الطبيب يعمل أقصى ما في وسعه عشان زي ما بقول يبقى عنده مهارات تواصل أفضل للتواصل مع المرضى بتوعه. مش بس كده، كمان بعض الدراسات الكتيرة اللي اتعملت ليتلي لقيت انه البادي لانجوج بتاع الطبيب نفسه بيأثر كتير جدا على البرسبشن حتى بتاع المريض. فزي ما بقول العلاقة المثلى بين الطبيب والمريض دايما بتبقى من خلال أفضل مهارات تواصل ممكنة. ضيفي في الحلقة دي واحد من الخبراء في المجال ده هنا، دكتور إغناسيو زاراتي. كمان بنحب نستقبل كل أسئلتكم وخاصة لو للأطباء في المجال ده، وكمان هنا بالذات في الولايات المتحدة الأمريكية إزاي تحمي نفسك من أي سوء تفاهم مع المريض، لأنه ده ممكن يتطور بشكل رسمي أو قضائي زي ما بنشوف هنا بشكل كبير جدا. زي ما حضراتكم عارفين تقدروا تتواصلوا معنا عن طريق الأرقام اللي ظاهرة قدام حضراتكم على الشاشة. تقدروا تكلمونا في أي وقت من أوقات البرنامج، هيسعدنا إن احنا ناخد أسئلة حضراتكم. كمان تقدروا تبعتوا لنا على الصفحة الرسمية بتاع البرنامج وايت كوت الكارما تي في على الفيسبوك. كمان تقدروا تبعتوا لنا أسئلتكم على صفحة البرنامج الرئيسية في الانستجرام وايت كوت الكارما، تحطوا كل تعليقاتكم على البوست. كمان ما تنسوش حضراتكم الدعم اللي دايما بنطلبه من حضراتكم والسبورت على البلاتفورمز المختلفة وبالذات اليوتيوب، لأنه ده بيبقى دعم مهم جدا من حضراتكم. كمان نوع من أنواع التواصل إنه حضراتكم دايما تعملوا سبسكريبشن، تسجيل في القناة بتاع الكارما على اليوتيوب، وتفعيل جرس التنبيهات عشان يوصل لحضراتكم آخر الحلقات
المنتجة من كل برامج قنوات الكرمة. لو عايزين حضراتكم تروحوا لأي حلقات قديمة من برنامج وايت كوت تحديدا على مدار السنين اللي فاتت، تقدروا تروحوا للبلاي ليست بتاعت وايت كوت وترجعوا لكل الحلقات القديمة اللي اتعملت في البرنامج والخاصة بموضوعات طبية مختلفة. واللي زي ما بقول قد ما ربنا قدرنا نجيب معظم يعني أو أفضل الأطباء في المجالات المختلفة عشان نقدر نفيد حضراتكم في مختلف الموضوعات الطبية. تواصل حضراتكم مهم جدا، دعم حضراتكم مهم جدا. بأكد على نقطة أخيرة، إن كل الرسائل المرسلة صفحتنا الرئيسية على الفيسبوك بأكد إنه هي يعني خاصة جدا وبتبقى confidential جدا، وأنا بنفسي اللي بطلع عليها، فبأكد على خصوصية الرسائل دي. ربنا يدينا حلقة مختلفة النهاردة، زي ما بقول نتكلم فيها الجزء الأولاني على الكوفيد، الجزء الثاني مهارات التواصل والعلاقة المثلى بين الطبيب والمريض. فيلا بينا نبتدي فقرات برنامجنا النهاردة من وايت كوت. So there's a condition called amblyopia, and that's the case in which even with the perfect pair of glasses, the kid does not. You were born with it, you have it, this is extra. Pigment is actually important in the pathway from the brain to the eye as the baby is developing in the mother. People describe a discomfort, usually in the upper part of the abdomen. Okay. Very often is related to meals, so meals seems to make it. Good candidates for orthokeratology are generally people who have a risk increase. When we talk about the problems of, or the definition of ADD, there are three components. Okay. They are, of course. What's regenerative medicine? Regenerative medicine is a rather new branch within the whole ecosystem. Mondays never come. Of course, they never come if you're not ready. Okay. If you are not ready to make a change, they don't come. And if you're not ready to make the right change, they will never. Have a multitude of symptoms, including memory loss, language issues, thought process issues, behavioral. So if you have high blood pressure, make sure that you take your doctor's advices very seriously. Basically, there are three things that you need to do. One is control your diet. Number two, do some exercise. And number three, see your physician. But we need to emphasize that there are children who can be diagnosed with arthritis at very young ages. So majority of people between 30. Rheumatoid arthritis is a part of arthritis. Arthritis means inflammation of the joint, mean red, hot, swollen joint. Okay. Rheumatoid is one part of arthritis out of hundreds of arthritis. Okay. And rheumatoid especially is an autoimmune disease, which means the immune system attacking the body.
هدفنا مش كثرة أقمار صناعية، لكن هو توصيل الكتاب المقدس لكل شبر في الأرض. شايل هم الحياة، مضغوط لأقصى حد، ما كنتش فاكر الحياة كده، وشايل هموم كتير على نفسك، وبتفترض أسوأ الحلول، وبتفترض المشاكل حتى قبل ما تحصل. مش لازم تفكر في بكرة، لأن ممكن حياتنا تنتهي النهاردة. مش لازم تشيل كل ده تاني. لا تهتموا بشيء، بل في كل شيء بالصلاة والدعاء مع الشكر لتعلم طلباتكم لدى الله. اهلا بحضراتكم في حلقه النهارده، والجزء الاول اللي احنا دايما بنخصصه عن كوفيد 19 او فيروس كورونا. بنتكلم دايما على اخر التحديثات، وزي ما بقول دايما انا يعني الفكره الدائمه عندي ان احنا يعني ندي حضراتكم هنا اخر التحديثات والتطورات الخاصه بكوفيد 19 من مصادرها الموثقه، وباخر الابحاث العلميه اللي اتنشرت في اكبر الدوائر الطبيه. بفكر حضراتكم اي اسئله تحبوا تكلمونا في اي وقت في الجزء الاول الخاص بالكوفيد، الارقام بتبقى قدام حضراتكم. كمان الويب سايت او صفحاتنا على الفيسبوك بتبقى يعني مكان جيد للتواصل، وفي نفس الوقت باكد على خصوصيه الرسائل. زي ما حضراتكم شايفين طبعا عدينا الربع مليار نسمه تقريبا على مستوى العالم، 257 مليون حاله اصابه جديده بفيروس كورونا أو كوفيد 19، أكثر من 5 مليون و159 ألف حالة وفاة. وكمان عايز أقول أنه الولايات المتحدة ما زالت الأرقام بتتسارع فيها، يعني وصلنا 48 مليون حالة أو 48.5 مليون حالة. كمان الهند من الدول اللي فيها معدل إصابات كبيرة، زي ما الأرقام هتطلع قدام حضراتكم دلوقتي. الولايات المتحدة تقريبا زي ما بقول 48.5 مليون، الهند 34.5 مليون. عايز أقول كمان البرازيل من الدول اللي كانت فيها سلالة كبيرة جدا اللي هي البي 1 تقريبا 22 مليون، والمملكة المتحدة أو إنجلترا قاربت على 10 مليون. ده عدد كبير مقارنة بعدد سكان المملكة المتحدة أو إنجلترا بشكل عام. بالنسبة لمصر، مصر ما زالت يعني في 348 ألف حالة، وعدد الوفيات تقريبا قارب على 20 ألف. لو بالنسبة للجرافس أو المنحنيات البيانية اللي زي دايما ما أنا بحب أجيبها لحضراتكم، لأنه بتبقى بتوري بشكل بسيط وسهل معدلات الكوفيد الجديدة في العالم. وزي ما بأكد برضو مع حضراتكم كل حلقة، بنهتم جدا بفكرة معدلات الكوفيد أو الحالات الجديدة، ولكن كمان بنهتم مع ده بشكل كبير جدا بفكرة معدلات دخول المستشفى، ودي برضو جايبينها
لحضراتكم النهارده. وزي ما بقول دايما عدد الحالات الجديده بيبقى في الحسبان، ولكن بيهمنا اكتر اعداد دخول المستشفيات. زي ما شايفين حضراتكم كده الولايات المتحده يعني فيها الكيرف فيه شويه زياده طفيفه حاصله في اليومين دول. وطبعا زي ما بقول لحضراتكم في زياده في الاعداد ليها عوامل كتير جدا، اهمهم على الاطلاق طبعا رجوع المدارس دلوقتي تقريبا بقالنا شهرين. كمان نقطة مهمة جدا هي الدلتا فاريانت، وانه اللي قللت شوية كفاءة الفاكسينز. كمان انه الدوز الثانية احنا تقريبا بدأنا الفاكسينز في شهر 12 اللي فات. الناس اللي هم في الميديكال فيلد اخدوا الدوزز بتاعتهم في شهر 12. بعد كده تقريبا على فبراير الناس العادية يعني اللي مش في الميديكال فيلد بدأوا ياخدوا الدوزز بتاعتهم. فالأجسام المضادة لقينا انها بتقل بعد 6 ل 8 شهور، فده شويه عامل جزء من السيرج اللي احنا شايفينه او الزياده في الكيرف اللي قدام حضراتكم. بالنسبه لألمانيا واوروبا تحديدا، ألمانيا الكيرف طالع بشكل كبير جدا في الفتره الاخيره. لحد دلوقتي مفيش سيطره على الحالات في ألمانيا. بالنسبه للمملكه المتحده برضو في سيرج حاصل او زياده طفيفه في بعض الحالات، ومن الواضح انه يعني اوكسفورد استرازينيكا كمان الناس اللي اخذت ده، لانه يعني المملكه المتحده او انجلترا اعتمدت على اوكسفورد بشكل كبير جدا. من الواضح انه هنحتاج بوستر دوز لاوكسفورد استرازينيكا كمان للتطعيم. روسيا بدا شويه يحصل سيطره على الحالات وبدا الكيرف ينزل شويه، وده شيء جيد جدا ان احنا نشوف الكيرف بعد ما كان وصل للبيك تقريبا في قرب أواخر أكتوبر 21 يبتدي الكيرف ينزل شوية في النهاية. وده زي ما بقول شيء جيد انه افضل من الوضع في ألمانيا اللي الكيرف طلع ولحد دلوقتي مفيش سيطرة على الحالات. زي ما بقول جزء او عدد الحالات الجديدة ده في الحسبان، ولكن يهمنا جدا كمان يعني دخول المستشفيات، وده هنشوفه مع بعض بعد شوية. عايز اقول لحضراتكم كمان للناس اللي بتحب تتابع فكرة السلالات الموجودة وانواعها ايه، ده من موقع CDC الامريكي. زي ما بنأكد دايما فكرة الريفرنسز او المصادر، لانه ده بتبقى مهمة جدا. لحد تقريبا من اسبوع بتاريخ 13 نوفمبر كل السلالات الموجودة بنسبة 100% هي من سلالة دلتا في كوفيد. وده زي ما بقول علامة جيدة جدا، لأنه إحنا بقالنا على الشكل اللي قدام حضراتكم ده تقريبا فوق ال4 أسابيع، وده يدل إنه مفيش تحورات جديدة للفيروس، وإنه دلتا هو بنسبة 100% اللي موجود، وده شيء جيد. زي ما اتعلمنا مع بعض طول الفترة اللي فاتت إنه دلتا بيسبب عدد إصابات أعلى، ولكن الكومبليكيشنز أو المشاكل الصحية أو المشاكل المترتبة على الانفكشن ده بتبقى أقل بكتير. وعلى فكرة عدد الوفيات بيبقى أقل بشكل عام. طبعا مع الفاكسينز الوضع هيتحسن بشكل كبير جدا. بما ان احنا جبنا سيرة الفاكسينز، نروح للفاكسينز مع بلومبرج ونوري حضراتكم تقريبا لحد ما احنا بنتكلم دلوقتي في 7 مليار و6 من عشرة أو 7.6 مليار جرعة اتخذت على مستوى العالم، داخلين اولموست على قرب ال 53% نسبة عالمية للتطعيم. في الولايات المتحدة تقريبا في 445 مليون جرعة تطعيم اتخذت. عايز اقول في اليوم الواحد بندي اكتر من 1.2 مليون جرعة في اليوم او 23%، وده شيء جيد جدا. عايز اقول لحضراتكم كمان بما ان احنا بنتكلم على الفاكسينز لازم يعني نشوف كمان الدول والمجهودات اللي بتعملها الدول المختلفة في الموضوع ده. وعايز أكد أنه تقريبا من يعني كل الإحصائيات اللي قدامنا فوق ال 53.1% على مستوى العالم دلوقتي تم تطعيمهم، وزي ما بقول أكتر من 7.6 مليار جرعة اتخذت على مستوى العالم، وده شيء جيد. وإن احنا نوصل 53% نسبة عالمية للتطعيم ده شيء جيد جدا جدا جدا. طبعا دي الدول قدام حضراتكم اللي بتتسارع بشكل كبير جدا
ان احنا انها تبتدي تطعم المواطنين بتوعها، ولكن زي ما بقول وزي ما قدام حضراتكم 53% ده النسبة العالمية، عدد سكان العالم اللي المفروض يطعموا. طبعا دول لا يشملوا الأطفال اللي أقل من 5 سنين، وابتدينا ندخل طبعا الأطفال من سن 5 ل 11. وزي ما بقول الدول بتتسارع إنها تقدم أفضل خدمة ممكنة لمواطنيها عن طريق إنها تطعمهم. طبعا الولايات المتحدة هنا بتأتي على رأس الدول دي، تقريبا توتال اللي اتطعموا في الولايات المتحدة 68% من المفروض يطعموا، 57.8% تقريبا هم اللي أخدوا الفاكسينز كامل يعني جرعتين، وفوق 10% تقريبا أخدوا جرعة واحدة. وزي ما بقول ده شيء جيد جدا. المملكة المتحدة أو يونايتد كينجدم، لأنه هي تاني أكبر دولة رائدة في الفاكسين في العالم، تقريبا 67% من المفروض يطعموا تم تطعيمهم، أو أنا آسف 74%، 67 أخدوا جرعة واحدة و6% أخدوا 67% أخدوا الجرعتين و6% أخدوا جرعة واحدة، وده شيء زي ما بقول جيد جدا. طبعا عايز أقول كمان مع كل ده بيهمنا جدا فكرة دخول المستشفيات أو الهوسبيتاليزيشن ريت، لأنه مش بس لازم نبص على الأرقام الجديدة، لازم نبص كمان على الهوسبيتاليزيشن ريت أو معدل دخول المستشفيات، لأنه ده بيفرق بشكل عام. اللي قدام حضراتكم ده تقريبا لحد 19 نوفمبر، أو الجرافس اللي قدام حضراتكم دي لحد 19 نوفمبر. وزي ما بقول في يعني طبعا الكيرف قلل بشكل كبير جدا عن الأول. في دولة زي الولايات المتحدة طبعا المعدلات قلل بكتير، في شوية سيرج خفيف في دخول المستشفيات، هنشرح ده مع حضراتكم برضو بالتفصيل ليه بعد شوية. ولكن في معظم دول العالم زي ما شايفين حضراتكم البيكس دي بتبتدي تنزل والكيرف بيقل، وده شيء جيد بشكل كبير جدا. فزي ما بقول دايما فكرة الفاكسين ان هو نقلل الأعراض إلى أقصى حد ممكن، لأنه درجة أنه حضراتكم ما تحتاجوش تدخلوا المستشفى في الإصابات، أو أنه تبقى كلها أعراض بسيطة أو بسيطة إلى متوسطة وتتعالج في البيت بشكل كبير. عايز أقول كمان أنه امبارح ال FDA برضو أصدر ستيتمنت جديدة أو أخذ قرار جديد. فكرته انه بيعمل اكسبانشن لكل البوستر دوز. كان الاول زي ما حضراتكم عارفين وزي ما شرحنا هنا في البرنامج، البوستر دوز او الجرعه التنشيطيه او الجرعه التعزيزيه كلها بتعتمد على للناس اللي فوق 65 سنه او للناس اللي شغالين في الهيلث كير بشكل عام. امبارح ده من الموقع الرسمي للاف دي اي بتاريخ 19 نوفمبر، يعني امبارح عملوا الستيتمنت الكبيرة دي اللي قدام حضراتكم، وزودوا فكرة التغطية بتاع البوستر دوز أو الجرعة التعزيزية. مش لازم حضرتك تبقى فوق 65 سنة أو شغال في الهيلث كير أو عندك ريسك فاكتورز، ولكن أخذوا قرار إن هم يكسباند أو يمدوا الكفرج بتاع الجرعة التعزيزية دي لكل الأدولتس أو لكل البالغين فوق ال 18 سنة، سواء أخذوا فايزر أو أخذوا موديرنا. وده زي ما بقول قرار جيد جدا يهم كل الناس اللي عايشين سواء في أمريكا أو أوروبا أو كل دول العالم اللي أخذوا جرعتين من فايزر أو موديرنا. دلوقتي أي حد فوق 18 سنة مش لازم يبقى عنده ريسك فاكتورز ومش لازم يبقى شغال بس في الهيلث كير، يقدر ياخد جرعة تعزيزية ثالثة، وده شيء مهم جدا. وزي ما بنقول الحاجة الوحيدة بس إنه بعد 6 شهور من الجرعة الثانية، يعني أي شخص بالغ فوق 18 سنة أخذ الجرعتين بتوع التطعيم يقدر ياخد الجرعة التعزيزية الثالثة بعد 6 شهور من الجرعة الثانية من التطعيم. وبرضه هشرح لحضراتكم القرار ده كان نتيجة إيه بالأبحاث والدراسات بعد شوية، لأنه ده مهم جدا إن احنا نوري حضراتكم الناس دي بتاخد القرارات دي بناء على إيه، بناء على الداتا ومعلومات واضحة وأبحاث علمية واضحة. بالنسبة للأطفال وبرضو من ال AAP، لأنه دايما بنجيب لحضراتكم هنا آخر الأخبار الخاصة بالأطفال والكوفيد من الأمريكان أكاديمي في بيدياتريكس. وزي ما بقول دي أكبر هيئة علمية على مستوى العالم في طب الأطفال، وتقريبا كل العالم بيتبع الريكومنديشنز أو التوصيات اللي بتعملها المنظمة دي على مستوى الأطفال من أول ما البانديميك ابتدى.
16.8% من الحالات كلهم من الأطفال. يعني زي ما بقول من أول البانديميك كده كل 100 واحد مصاب تقريبا كده 17 طفل من ال100 دول كانوا من الأطفال. وبأكد زي ما بقول كل حلقة إنه تقريبا لما بنقول أطفال يعني تحت ال 18 سنة أو من سن يوم لسن 18 سنة. عايز أقول كمان إنه دايما بيعملوا ويكلي ريبورت من 11 أو من 4 نوفمبر لحد 11 نوفمبر الأسبوع اللي فات تقريبا عدد الأطفال زاد بشكل كبير جدا، طلع ل 27% من الحالات خلال الأسبوع ده من الأطفال. يعني تقريبا واحد من كل 4 حالات هو في تحت عمر ال 18 سنة. وخلال الأسبوعين اللي هم من 28 أكتوبر ل 11 4% زيادة في الحالات في الأطفال. عايز أقول كمان إنه نسبة معدلات دخول المستشفى في الأطفال، وده كان دافع رئيسي إن احنا نمد التطعيم كمان في سن 5 ل 11 سنة، زاد بشكل كبير جدا من 1.7% ل 4.1%. ده على حسب تقرير جاي من 24 ولاية أمريكية. وده زي ما بقول كان دافع رئيسي ان احنا نزود او نمد التطعيم للأطفال من سن 5 ل 11 سنة، لأنه ده مهم جدا ان احنا نحمي الأطفال دي من فكرة تزايد أعداد الأطفال اللي بتحصل في دخول المستشفيات. الخبر الكويس في الموضوع ده انه من الCDC الامريكي جايبين لحضراتكم الاعداد الكوفيد اللي موجوده في الاطفال، وزي ما بقول في شويه زياده طفيفه كمان. الخبر الكويس ان الكومبليكيشنز اللي زي بقى ما حضراتكم خلاص عرفتوها وناقشناها على مدار كذا حلقه اللي بنسميها المسي. لو نزلنا شويه الكيرف تحت عشان نوري الناس انه الكوفيد بشكل عام عدد حالات الكوفيد فيه زيادة طفيفة، ولكن بشكل عام أقل بكتير جدا من الأول. الكلام ده لحد يوم 1 نوفمبر 2021. كمان المسي تقريبا اللي هو بالأزرق دي الكومبليكيشنز الخطيرة اللي بتحصل مع الكوفيد في الأطفال تحديدا تقريبا نزلت للصفر من يوم 13 أكتوبر. يعني على مدار شهر فات تقريبا مفيش أي كومبليكيشنز كبيرة، وده اللي أنا كنت بقوله. دلتا يمكن بتزود عدد حالات الإصابة، ولكن الأخطار بتاعتها أو الكومبليكيشنز بتاعتها أقل بكتير جدا، وده شيء جيد زي ما بقول. كمان نقطة مهمة أو استادي مهمة قلنا نجيبها برضو لحضراتكم. استادي مهمة جدا اتعملت واتنشرت بتاريخ 18 نوفمبر، يعني من يومين 2 فقط. استادي كبيرة أو دراسة كبيرة اتعملت على 6 دول أوروبية كبيرة جدا، أثبتت إن بس بمجرد حضرتك ما تلبس الماسك العادي ده بيقلل نسبة الترانسميشن أو انتقال الكوفيد من شخص لآخر بنسبة 3%، وده شيء جيد جدا. كمان البيرسونال والسوشيال ميجرز زي فكرة غسيل الإيد، الكحول، الحاجات دي ليها كمان دور، ولكن لقوا إنه أكتر حاجة بتقلل الكوفيد ترانسميشن بشكل عام هي فكرة الفيس ماسكينج. فزي ما بقول لحضراتكم دايما زي ما بننهي الجزء ده بنقول انه يعني مهم جدا انه فكرة الماسك، لانه ده بيحمي كتير جدا حتى في المطعمين. سلايد عايز اوريها لحضراتكم يعني، وانا اسف ان انا يعني عديتها. سلايد كانت مهمة جدا طبقا للCDC. الCDC الامريكي عملت دراسه وعملت السلايد اللي قدام حضراتكم دي، خاصه بعد الدلتا بشكل عام، وقارنت الناس اللي اخذوا الفاكسين والناس اللي ما اخذوش الفاكسين. لقوا الناس اللي اخذوا الفاكسين انا اسف الناس اللي ما اخذوش الفاكسين عندهم عرضه 5 مرات اكتر للاصابه بكوفيد 19. كمان لقوا انه عندهم عرضه اكتر 10 مرات من الشخص العادي انه لو جالهم كوفيد 19 يدخلوا المستشفى، وبالتالي عرضة اكتر 10 مرات من الناس اللي اخذوا الفاكسين للوفاة. يبقى اذن مقارنة واضحة جدا، ودي زي ما بقول من الCDC عشان الناس برضو اللي احيانا بعد الحلقة تبعت تسأل على الريفرنسز دي من موقع الCDC الامريكي. مقارنة واضحة وصريحة بين الناس اللي اخذت الفاكسين واللي ما اخذتش الفاكسين، والناس اللي ما اخدتش الفاكسين عرضة اكتر 5 مرات
للإصابة بكوفيد، عرضة أكتر 10 مرات لدخول المستشفى لو اتصابوا بكوفيد، وعرضة أكتر 10 مرات لو دخلوا المستشفى للوفاة من الناس اللي ما أخدتش الفاكسين. برضو من موقع ال FDA قدام حضراتكم هيبقى بنتكلم بشكل عام على الستيتمنت اللي عملتها ال FDA خاصة بالأطفال اللي بيطعموا من سن 5 ل 11 سنة. والحقيقة عملت الستيتمنت دي يعني للآباء والناس اللي يعني الناس اللي عندها أطفال في السن ده عشان تطمنهم وتوريهم يعني النتائج اللي حصلت بتاع الكلام ده بتاع التطعيم. وده طبعا بعد يعني ملاحظة أكتر من 6 شهور للتطعيم. قالوا أولا إنه التطعيم effective، ودي النقطة اللي كانت تهمنا في المقام الأول، إنه التطعيم فعال بنسبة 90.7% في حماية الأطفال بشكل عام في السن ده اللي هم من سن 5 ل 11 سنة إن هم يجي لهم كوفيد. كمان السيفتي كانت مهمة جدا اللي هي فكرة الأمان للفاكسين، وإنه الفاكسين آمن تماما للأطفال من سن 5 ل 11 سنة. ودي برضو من الحاجات اللي عملوها عشان يطمنوا الآباء والأمهات. بالنسبة كمان عايز أقول إنه للأطفال من سن 5 ل 11 سنة زي ما جبنا قدام حضراتكم دي الستيتمنت بتاع ال FDA الخاصة بالفئة العمرية من 5 ل 11 سنة. تطعيم فعال والتطعيم آمن وبيحمي الأطفال، ما تقلقوش منه خالص. كمان الوايت هاوس امبارح عمل ستيتمنت هنا في الولايات المتحدة الأمريكية، قال إنه تقريبا من أول ما التطعيم ده نزل تقريبا بقالنا أسبوعين دلوقتي بعد ما ال FDA ادى الموافقة الطارئة على التطعيم ده في السن من 5 ل 11 سنة، تقريبا 10% من الأطفال اللي المفروض يطعموا في الفئة العمرية دي تم تطعيمهم بمعدل تقريبا 2.6 مليون طفل أخدوا التطعيم. وزي ما بيقول CDC كمان مش بس ال FDA، CDC رجعت كل الداتا دي وقالت انه التطعيم فعال وآمن وبيشجعوا الآباء والأمهات ان هم ياخدوا أطفالهم للتطعيم، ودي نقطة مهمة جدا. آخر نقطة معايا النهاردة ودي نقطة مهمة جدا لأنه كان عليها ديبيت كبير جدا أو عليها يعني مناقشات جدلية. الناس اللي أخدت كوفيد دايما تقول لك أنا عندي أجسام مضادة كفاية وأجسام مضادة تحميني لفترة طويلة، فأنا مش محتاج أطعم وممكن أجل التطعيم. الحقيقة في نقطتين في الموضوع ده أو جبت لحضراتكم من مصدرين. الحقيقة جامعة نبراسكا أو نبراسكا ميديسن تحديدا، واحدة من الجامعات الكبيرة هنا، عملت ستاديز ونشرتها وأكدت 3 نقط مهمين جدا عشان يعني الناس اللي بتقول أنا أخدت كوفيد فمش محتاج أطعم. رقم 1 إنه تلت الحالات اللي أخدت كوفيد يعني أخدوا تقريبا فوق 7000 حالة، ولقوا إنه تلت الحالات دي اللي أخدت كوفيد ما كانش تقريبا عندهم أي أجسام مضادة خلال 3 شهور. كل الأجسام المضادة دي ما كانتش موجودة خالص. الحاجة التانية المهمة إنه لقوا إنه الناتشرال إميونيتي أو الإميونيتي اللي بتنتج من الإنفكشن بتفيد أسرع أو بتنتهي في الجسم، الأجسام المضادة بتنتهي في الجسم أسرع بكتير جدا من فكرة الفاكسين. الحاجة التانية إنه كمان أقل في الحماية بتاعتها الأجسام المضادة، حتى لما بتطلع أقل في فكرة الحماية. والحقيقة أنا قلت جايز دي جامعة وجايز يعني دي الستاديز بتاعتهم، فلو نقدر يعني ناخد يعني ريفرنس أكبر كمان. طبعا لقيت CDC عملت دراسة ونشرتها تقريبا عايز أقول من أسبوع أو أسبوعين. لقيت عملوا جابوا 187 مستشفى، وده طبعا من موقع CDC اللي قدام حضراتكم. جابوا 187 مستشفى أو ريكوردز من 187 مستشفى وراجعوا الريكوردز دي، وتحديدا لقارنوا ما بين الناس اللي أخدوا كوفيد قبل كده ودخلوا المستشفى تاني بسبب كوفيد، والناس اللي كانوا واخدين الفاكسين وحصل زي ما بنسميه البريك ثرو انفكشن، حصل لهم بعض الأعراض وجالهم كوفيد ودخلوا المستشفى تاني. الناس دي كان معظمها واخد دوز واحد بس من الفاكسين، برضو عشان الناس اللي هتقول انه الفاكسين ودخول المستشفى، ولكن كانوا واخدين جرعة واحدة، وفي بعض منهم واخد جرعتين ولكن كانت أعراضه خفيفة. ولكن كان المهم ان هم
أخدوا 7000 مريض من 187 مستشفى وقارنوهم، لقوا إن الناس اللي كانت واخدة كوفيد قبل كده الأجسام المضادة اللي كونوها في جسمهم من غير تطعيم خلتهم أكتر عرضة 5.5 مرات من زي ما بنقول فكرة الكومبليكيشنز بتاعة الكوفيد. والمقارنة من الCDC قالت باختصار شديد إنه في نقطتين مهمين جدا لازم حضراتكم تبقوا عارفينهم. النقطة الأولى هي وجود الأجسام المضادة. النقطة الثانية هل الليفل بتاع الأجسام المضادة دي يحمي من الانفكشن ولا لأ. وبرضه طلعوا لنفس الاستنتاج إنه المناعة اللي بتيجي من الفاكسين أفضل بكتير جدا من المناعة اللي بتيجي من العدوى نفسها من كوفيد، لسبب بسيط، لأنه أولا العدوى اللي بتيجي من الانفكشن أو العدوى بكوفيد نفسه، المناعة اللي بتيجي من العدوى نفسها اولا ما بتبقاش ستاندرايزد، ما بتبقاش موحده، لانه في حاجه اسمها الفيرال لود او الحمل الفيروسي. ممكن شخص يتعدي بحمل فيروسي اقل فيكون اجسام مضاده اقل وهكذا، فبالتالي الموضوع مش ستاندرد، وده شيء حطوه في الحسبان. كمان نقطه تانية مهمه، المناعه اللي بتيجي من الفاكسين افضل وبتقعد فترات اطول بكتير جدا، وبالتالي زي ما بنقول حتى الناس اللي جالهم عدوى من كوفيد ممكن يكون عند حضرتك اجسام مضاده ولكن مش في ليفل تحميك من الانفكشن اللي جاي، وبالتالي الفاكسين افضل بكتير جدا من الاجسام المضاده اللي بتيجي من العدوى بكوفيد 19. انا قلت بس اجيب لحضراتكم اخر الاستاديز دي لانه كانت مهمه جدا للناس اللي بتقول انا جالي كوفيد فمش مهم ان انا اتطعم. لا، الحقيقه انه لقوا ان الناس اللي دخلت بعدوى تانية من كوفيد أعلى 5.5 مرات من الناس اللي دخلت المستشفى عن طريق البريك ثرو كيسز اللي هي الحالات الخاصة أو اللي بتحصل حتى مع وجود الفاكسين. بأكد تاني إنه حماية الفاكسين من البداية كانت 95%، بعد الدلتا تقريبا نزلت ل 78 ل 80%. إذا هيحصل حالات بريك ثرو، محدش بيقول إنه أخدت الفاكسين ومش هيحصل لك أي حاجة، ولكن زي ما بقول فكرة الأعراض إنه الأعراض تبقى بسيطة جدا، وعشان كده إن إحنا ما وصلناش لل 75-85% اللي إحنا عايزينهم عشان نوصل لمناعة الجموع. إذن مهم جدا إن إحنا نفضل نلتزم بالإجراءات الاحترازية. داخلين على شتاء طبقا للCDC قالوا إنه هيبقى شتاء صعب جدا وشتاء مرعب، لأنه كمان في فلو كتير جدا أو في إنفلونزا كتير. فبأكد أو بستغل كل حلقة وبشجع الناس إن هي تاخد الفلو فاكسين كمان أو التطعيم ضد الإنفلونزا، لأنه ده مهم جدا. بكده نكون خلصنا الجزء الأولاني والرحلة اللي دايما بنعملها مع آخر التحديثات الخاصة بكوفيد 19 أو بالفاكسينز أو آخر الأبحاث اللي نزلت بشكل عام خاصة بالكوفيد. الجزء الثاني جزء هيبقى مهم جدا، وخاصة زي ما بقول للأطباء وكل البراكتيشنرز، ازاي يبقى عندك علاقة قوية وفعالة مع المريض بتاعك، ازاي يبقى عندك communication skills أو مهارات تواصل جيدة مع المريض بتاعك، لأنه ده بيفرق في العلاقة بشكل كبير جدا جدا. ناخد بريك ونرجع نكمل مع حضراتكم الجزء الثاني. So there's a condition called amblyopia, and that's the case in which even with the perfect pair of glasses, the kid does not. You were born with it, you have it, this is extra. Pigment is actually important in the pathway from the brain to the eye as the baby is developing in the mother. People describe a discomfort, usually in the upper part of the abdomen. Okay. Very often it's related to meals, so meals seems to make it. Good candidates for orthokeratology are generally people who have a risk increase. When we talk about the problems of, or the definition of ADD, there are three components. Okay.
They are, of course. What's regenerative medicine? Regenerative medicine is a rather new branch within the whole ecosystem. Mondays never come. Of course, they never come if you're not ready. Okay. If you are not ready to make a change, they don't come. And if you're not ready to make the right change, they will have never. a multitude of symptoms, including memory loss, language issues, thought process issues, behavioral So if you have high blood pressure, make sure that you take your doctor's advices very seriously. Basically, there are three things that you need to do. One is control your diet. Number two, do some exercise. And number three, see your physician. But we need to emphasize that there are children who can be diagnosed with arthritis at very young ages. So majority of people between 30. Rheumatoid arthritis is a part of arthritis. Arthritis means inflammation of the joint, mean red, hot, swollen joint. Okay. Rheumatoid is one part of arthritis out of hundreds of arthritis. Okay. And rheumatoid especially is an autoimmune disease, which means the immune system attacking the body specifically. هدفنا مش كثرة أقمار صناعية، لكن هو توصيل الكتاب المقدس لكل شبر في الأرض. Good day to all. My name is Ignacio Zarate, and I'm an emergency medicine physician. I received my medical doctorate degree from the University of California, Irvine. I chose emergency medicine because I wanted to help patients in their time of greatest need. Growing up, my experiences with healthcare were that it was cold and impersonal. As a result, I made it my mission to treat every one of my patients as if they were family members. I wanted them to feel safe and that I really care for their well-being.
My vision was to bring back their hope in their darkest moments. And as we know, the only constant is change. In 2005, by serendipity, I discovered that health plans were public and private, were implementing a process via which physicians were going to be judged by their clinical documentation. This is something that physicians are not trained in school as far as how that gets transferred into coded data. So I was concerned that it would impact physicians' ability and hospitals' ability to keep the doors open. So I expanded my vision to help physicians and hospitals learn more about managing this new process. On a lighter note, even though I have a busy practice, I make time for my hobbies. I love reading, I love listening to music, and I love traveling. When I think about people that influenced me in my life, I immediately think about my mother and father, who instilled in me a strong work ethic. As far as my career, I think about my best friend, Mark Obanda, who's also a physician, because he inspired me to pursue a career in medicine. In closing, I realized early in my career that I was trained well to take care of my patients medically. However, I would have really benefited from learning more on two topics. The first is efficient communication, and the second is on cultural diversity. After all, America is known as a melting pot where you can meet people from all over the world. Friends, unless your aim is to become a mortician, being more familiar with efficiency of communication and cultural diversity can only improve your outlook. I'm going to be sharing some of my experiences on this topic with a sincere hope that they help you improve your future days. Stay tuned for White Coat on Alkarma TV. As I mentioned in my intro, our second segment would be a very, very important segment. It would help all the physicians, especially the young physicians, to be great providers. And as I mentioned in my intro, when it comes to organized health and performance, one thing affects everything, which is communication. Today we'll talk about the communication skills. It would be my pleasure and honor to welcome for the first time in White Coat Dr. Ignacio Zarate, one of the experts. And personally, I learned a lot from him. Welcome to the first time in White Coat. Thank you, Tamer. Dr. Zarate, in the beginning, what made you interested in effective communication strategies? What pulled you to that? It was out of necessity, Tamer. Early in my career, I made it a habit to review my day, reflect on everything that happened, conversations, interactions, and it was clear that when there was not an optimal outcome, there was a misunderstanding. Yeah. As I looked into it, I discovered there was a trend. And that trend was that two monologues are not a dialogue. Okay. I discovered that if you don't have hot communication, which is honest, open, and two ways, you're going to end up having miscommunication and misunderstandings. And since that time, I've been embarking on understanding a little more about efficient communication. Okay. How does our audience today, or our viewers today, would benefit from those kind of information? My sincere hope is that it happens to them as it happened to me. As I learn more about how to communicate efficiently, my misunderstandings begin to fade away. Okay. I still have them. I'm still working on it, but they're a lot less. Okay. What do you think is the biggest obstacle or problem in communication between a physician and a patient in general? I think in general, the biggest problem with communication is the illusion that it happened. Okay. Because a lot of the times,
there is a question on the other person's mind. A lot of the times ourselves, we're not listening closely enough. I think we listen to respond, but not to understand. Oh, and the biggest problem is that a lot of the times we're not listening close enough, active listening, and we're missing what is not being said. Okay. Years ago, I was sitting at a restaurant and a couple in front of me got into an argument. She got up, looked at him, put 3 fingers up, and she says, "Read between the lines, Johnny." And it dawned on me a few seconds later that that was probably the most sophisticated signal that I've had ever seen. Reading between the lines, not listening to understand, rather to respond, leads to misunderstandings. Okay. I got a question here and on the social media specifically, and I think it might be early and we might address it later on during our conversation. It says, how would we make our encounters like patient-centered kind of encounter? Repeat the question, please, Tamer. So how would we make our encounters as physicians to be like patient-centered kind of like encounter specifically? How to make them patient-centered, I think, is really focusing on what the issue is that brought them into your office and addressing it with empathy. I think letting them talk is really important. Until they finish talking, you shouldn't interrupt them so you can get the gist of why they're truly there. And I think that you're going to be able to make them feel that you are empathetic, that you do care for them, and I think at that point they're going to feel that they're being the center of your attention. Okay. I have another question for you. What is stake? What is at stake is what is there to lose if you don't do a good job with communication. Okay. And really, is the erosion of a healthy relationship with a patient, with a colleague, with a friend or a family member. And I think that if you have miscommunications too many times, it erodes away that healthiness of the relationship. There is also the issue of time. When there are misunderstandings, you need to address those, and it takes more time. They can cost you money. Not too long ago, I was asking one of my employees to do a task, and I wasn't clear enough, and the individual went way and beyond, but unfortunately it was just too much and more than I was expecting that task to be, and it was my fault for not clarifying exactly what that entailed as far as the task. Ultimately, miscommunication can lead to injury, whether it is a misunderstanding that leads to an injury or whether the misunderstanding escalates to an altercation. I think we have technical difficulties connecting to your iPad. We'll take a break and we'll come right away, right after to connect it. Okay. أنا بعتذر عن العطل ده. معلش هناخد بريك نرجع نكمل مع حضراتكم الموضوع المهم جدا اللي أنا بشوفه مهم لكل الأطباء، إزاي يبقى عندنا علاقة قوية وفعالة مع البيشنت بتاعتنا، وإزاي نبقى أفضل من حيث مهارات التواصل مع البيشنت، لأنه ده بيعمل فرق كبير جدا. ناخد بريك ونرجع نكمل مع حضرتك. So there's a condition called amblyopia, and that's the case in which even with the perfect pair of glasses, the kid does not. You were born with it, you have it, this is extra. Pigment is actually important in the pathway from the brain to the eye as the baby is developing in the mother's. People describe a discomfort, usually in the upper part of the abdomen. Okay. Very often it's related to meals, so meals seems to make it. Good candidates for orthokeratology are generally people who have a risk of increase. When we talk about the problems of, or the definition of ADD, there are 3 components. Okay. They are, of course. What's regenerative medicine? Regenerative medicine is a rather new branch within the whole ecosystem. Mondays never come. Of course, they never come if you're not ready. Okay. If you are not ready to make a change, they don't come. And if you're not ready to make the right change, they will have never. a multitude of symptoms, including memory loss,
language issues, thought process issues, behavioral So if you issues. have high blood pressure, make sure that you take your doctor's advices very seriously. Basically, there are three things that you need to do. One is control your diet. Number two, do some exercise. And number three, see your But we need to emphasize that there are children who can be diagnosed with arthritis at very young ages. So majority of people between 30. Rheumatoid arthritis is a part of arthritis. Arthritis means inflammation of the joint, mean red, hot, swollen joint. Okay. Rheumatoid is one part of arthritis out of hundreds of arthritis. Okay. And rheumatoid especially is an autoimmune disease, which means the immune system attacking the body. Sorry for the technical difficulties. Back to our conversation about effective communication skills. Dr. Zarate, back. What is the stake again? What is at stake? Yeah. What's at stake is a healthy relationship between a physician, their patients, a physician, a colleague, or a friend or a family member. As we have more misunderstandings, that relationship starts to deteriorate. The other thing that's at stake is your time, because as misunderstandings occur, you need time to fix them. Okay. Also, there may be issues with expenses. Not too long ago, I asked one of my employees to do a task. I wasn't clear enough, and the individual went way and above, performing a larger task than expected. So not being clear can have an impact on finances. That was my error. The other thing is there could be injury. Injury because of a misunderstanding, or injury because a misunderstanding escalates to an altercation. Okay. Can you share some of your blunders with us today? Over the years, I've accumulated a few, Tamer. Okay. Early in my career, I learned that communication was important. Simple task of asking a patient to get a urine sample. There is a small container with a towelette. You ask them to use a towelette to clean their genitalia. Midstream, collect the sample. Don't fill it all the way up, cap it up, and bring it back. Usually what would happen, the patient would walk out of the room with a very full container, and it was dipping over the edges, and they're trying to give it to you. That was fixed by asking, what did you hear me say? Other blunders that happened were simply asking the patients to put a robe on, a gown on, and the opening always goes to the back, but sometimes that is lost in communication, and they may put it on with the opening towards the front. This gentleman here is wearing shorts, but it could be embarrassing. Right, right. On a personal level, misunderstandings can also occur. For example, my spouse asked me to review a letter that she wrote for our son for her birthday. I took the letter, and I do as in everything else, I gave him my 100%. I'll take that back. I don't do that with everything else. When I donate blood, I don't do it 100%. So when I read her letter, I went and reviewed it for grammar, content, and context. When I gave it back to her, it was full with red markings, and she was visibly upset. That was also, again, one of my blunders. Right. I never asked, what would you like me to read it for or review it for? Right. I have a question here. One of our viewers, he's asking what it takes to build a good rapport with the patient. Is it time, or part of it is communication as well? I think it's a combination. To build a good rapport with a patient, I think it starts with making sure that you have good eye contact. And this is a Western view. Okay. In the East, it may be perceived as an insult. Being empathetic with what the issues are. But I think this is the most important time to set the expectations for the patient, asking them, what is it that you expect to achieve by being my patient? But also, this is a great opportunity for the physician to say, in order to achieve your expectations, you need to comply with taking your medications, making sure you follow up with consultants and laboratories. Aside from that, making sure as a physician that you do as you say, because when you do as you say, you create consistency, and consistency creates credibility, and credibility creates trust, and trust engenders loyalty. The other opportunity is in your social history that we must take when we interview a patient. I think it's important to get to know the person.
You know, what is your job? What kind of work do you do? Are you married, single, kids? Do you have any hobbies? Do you have any other interests? Because I think every time after you take care of their medical ailments, you should ask at least one thing about their social life. I think that'll help create a report. Lastly, studies show that if you sit down when you talk to a patient, their perception is that you spend twice as long than if you were standing up. Okay. So we better all sit down then during that. Yes. I have another question. What's your strategy or the best strategies in general to reduce the misunderstanding? I think that the best way to reduce the misunderstanding is to acknowledge that the individual you're having a conversation with may have a different perspective. As in this image, one individual is seeing a 6 and the other individual is seeing a 9. They're both correct. Right. I think the best way to clarify that is by setting the stage as to what is the expectation of the conversation, number one. And the second and most important one is to confirm that the message got across. If you're asking me to do something, I would say, Tamer, this is what I heard you ask. Did I hear you correctly? And if I'm asking somebody to do a task, my responsibility would be, what did you hear me say or ask? And confirm that the message got across. I think those two strategies there are key to reducing misunderstandings. Okay. So in other meaning, making sure we're both on the same page all the time. And exactly. Clarification, your perception. You exactly perceive what I meant. Exactly. Okay. One of the most important questions, what are the other elements we should consider or the rock stones for effective communication between the physician and the patient? The literature says that verbal communication is important, but nonverbal communication is twice as important. And just to go over a few things, that being in the melting pot, America has people from all over the world. I think in seeing patients, we need to consider where they're from. The head nod, for example, in Bulgaria, Yugoslavia, and Turkey, can sometimes mean no. I think it's important if you have a patient nodding their head and they're from those parts of the world that you confirm. They would understand that they are understanding. That means no. Where in most of like other cultures, it means yes, or I understand. So that would reduce the misunderstandings in that patient population. Okay. So since you mentioned body language, and you said it's twice as important as just regular communication or verbal communication. Right. What would be like your tips for us as practitioners to improve our body language with patients? Two important notes. One is to recognize that not every gesture is interpreted the same way by the individual that you're talking to. It really depends where they're from. And the other is that your nonverbal communication must match your verbal communication. For example, if you're complimenting somebody on an accomplishment, it's important to smile and at least show some excitement. If you're giving somebody condolences, obviously smiling and showing a lot of excitement would be inappropriate. Right. So that's an exaggerated example, but that's the importance of being congruent with both. Okay. I'll start translating your tips. Sure. الحقيقة نقط مهمة جدا قالها دكتور زراتي. الحقيقة زي ما هو قال فكرة الكوميونيكيشن، يعني أنا هحاول ألخص معظم الأسئلة. فكرة الكوميونيكيشن بشكل عام بين الطبيب والمريض بتعتمد بشكل أكبر بكتير جدا على الطبيب، لأنه زي ما هو قال في استراتيجيز او يعني طرق فعاله للكوميونيكيشن. زي ما هو قال كمان انه الفيربال كوميونيكيشن او التواصل عن طريق الكلام ده ما بيمثلش اكتر من تلت التواصل، ولكن البادي لانجوج بتاع الطبيب بشكل عام يعني بتوصل معاني تقريبا مرتين اهم زي ما الاستاديز قالت. قال كمان نقط مهمه جدا في ادبيات التعامل مع البيشنتس. كتير جدا بعض من حضراتكم بيروح للأطباء وبيبقى الطبيب يعني واقف معظم الوقت. زي ما هو قال ان انت تاخد وقتك وتقعد مع البيشنت، ده مهم جدا، لانه بعض الستاديز قالت انه لو انت كنت قاعد قدام البيشنتس بتاعتك و
يعني قضيت نفس الوقت البيشنت او البرسبشن بتاع البيشنت بشكل عام بيبقى ان انت قضيت ضعف الوقت اللي انت فعلا قعدته جست بسبب حاجه بسيطه جدا ان انت يعني كنت قاعد معظم الوقت. كمان دايما الطبيب لازم يهتم بفكره انه البيشنت بتاعه فهم بالظبط اللي هو عايز يقوله له او اللي هو عايز يوصله له، لانه زي ما هو قال انه في ميس كوميونيكيشن بيحصل طول الوقت بسبب انه انت ما وصلتش اللي انت عايز البيشنت بتاعك يعمله بشكل صح. وهو مثلا ادى مثال على ده الجاون العادي اللي هو بتاع المريض، بدل ما بنقول للمريض البس الجاون، مهم جدا ان احنا نقول له عايزينه مثلا يلبسه ازاي وبالطريقه دي، لانه ده مهم ان الدكتور يوصل للمريض كل اللي هو عايز يقوله له بشكل دقيق وبشكل مفصل. مش بس كده، زي ما انا بقول دايما يهتم ان المريض بالظبط فهم اللي الطبيب عايز يقوله. قال كمان مهم جدا ان انت تتعرف على المريض بشكل عام بتاعك عن طريق انه كل الاطباء اللي سامعيننا عارفين انه في جزء اسمه السوشيال هيستوري او يعني التاريخ الخاص بحياة البيشنت الشخصية، طبيعة شغله، طبيعة أسرته، عايش فين، الخلفية بتاعته أو الثقافة بتاعته. وده الحقيقة مثال لطيف جدا إنه بعض البيشنتس اللي جايين مثلا من دول شرق أوروبا تحديدا زي بلغاريا والحتة دي، لما بيعملوا مثلا دماغهم بالطريقة دي، احنا في كل العالم بنعتبر إن ده شيء يعني احنا موافقين عليه، ولكن في البلاد دي الحركة دي معناها ان هم مش موافقين عليه، يعني هم ضد الفكرة دي. فكرة ان انت تفهم البيشنت، فكرة ان انت تفهم الباك جراوند، فكرة ان انت تفهم الكالتشر بتاعته مهمة جدا. كمان زي ما بقول التوصيف لكل اللي انت عايز تعمله، ومهم جدا ان انت والبيشنت تكونوا على نفس يعني زي ما بنقول بالانجليزي كده on the same page. زي ما هو ادانا المثال بتاع الستة والتسعة، احيانا الدكتور بيبقى يعني شايفها بطريقة والبيشنت شايفها بطريقة، لازم انت اللي تجيب البيشنت بتاعتك وتحطه على يعني نفس البيج وتبقوا انتوا الاثنين على نفس الناحية عشان تبقوا يعني واضح جدا للبيشنت بتاعتك انت شايف الموضوع ده ازاي، وشايف الموضوع ده بيتحل مثلا عن طريق الأدوية وطريقة تغذية معينة، عشان الكلام يبقى واضح بشكل كبير جدا. وزي ما يعني أكد في كل اللي فات انه البادي لانجوج او التواصل عن طريق لغة الجسد بيبقى مهم جدا ما بين البيشنت والمريض. I try to translate as accurate as possible. Great. So, in general, any other tips to improve the body language? So I had a few other images to show regarding how gestures can be interpreted differently across the world. That would be great. Yeah, the cultural understanding, it's very important too. Exactly, because I think being aware of cultural diversity allows the physician to be more empathetic and receptive to the physicians. And as the patients are older, they may be more culturally oriented to past behaviors as opposed to younger individuals from the same community or race. Right. So in the Asian community, it is believed that when you have an individual touch another individual's head is an insult, because the belief is that the soul lives in the head. Okay. So I think being respectful of that would be important. Also, in Asian communities, not showing emotion as we would think in the West as being healthy is their norm of culture. They're not mad, they're not sad, they're just not very expressive, and I think it's important to respect that. Right. Eye contact is really important. In the West, it's considered the norm. If you don't look at somebody in the eyes, that means you're being disrespectful or you're lying. In the East, it's a form of showing respect. Right. So it's something to keep in mind. Walter Mondale, the vice president, in the late 70s gave a speech in Japan, and he noticed that all the attendees had their eyes closed, and he got very upset. His interpretation was that they were not paying attention. His advisor said they're actually closing their eyes to eliminate all distractions so they can really listen better. absorb what you're saying. It's about knowing your audience and knowing these small details.
When an English person touches their nose, for example, it means confidential. When an Italian touches their nose, it means watch out. Or in Latin America, when you touch the side of your eye, it means watch out. So there are different interpretations for every gesture, and I think we need to be sensitive to that to avoid misunderstandings. الحقيقه برضو من ضمن الحاجات الحقيقه كانت امثله رائعه جدا فكره فهم الطبيب للكالتشرز بتاع او الثقافه بتاعه البيشنت بتاعه، وخصوصا هنا في دوله زي الولايات المتحده الامريكيه في دايفرستي كبيره جدا، في بيشنتس من ثقافات مختلفه. يعني زي ما دكتور زراتي قال انه مثلا لمس الدماغ في بعض الثقافات دي بتبقى يعني عادي، انما بعض الثقافات الاسيويه بشكل عام بيبقى فكره ان انت تلمس الدماغ. وكان معانا الصوره بتاع الطفل، فكره لمس الدماغ بشكل عام ده شيء مهين جدا، لانه هم بيعتقدوا ان الروح بتبقى موجوده في الدماغ يعني، فده شيء بيبقى مهين جدا للبيشنت. نقطه تانية مهمه فكره انه الاي كونتاكت، بعض الثقافات بتعتبر انه ده شيء طبيعي جدا انه يبقى فيه يعني انه العين يعني زي ما بنقول العين في العين كده اثناء التواصل، ولكن بعض الثقافات بتاخدها ان دي نوع من يعني التحدي، وده شيء برضو بيبقى مش جيد. ففهم الطبيب لثقافة البيشنت بتاعه بشكل عام بيبقى جيد. قال كمان انه بعض الثقافات بتبقى الفيشيال اكسبريشنز بتاعتها مش كبيرة قوي، او زي بعض الثقافات الآسيوية. ده مش معناها ان هم يعني قاعدين متضايقين او زهقانين او حاجة كده، ولكن ده طريقتهم في التعبير، فلازم نحترم ده. وكان معانا طبعا صورة لزعيم كوريا الشمالية وهو يعني هو كده مبسوط وبيسقف، بس طبعا وشه مش باين عليه، ولكن زي ما بقول دي طريقة تعبير، فلازم الطبيب يحترم المريض بتاعه في النقطة دي. قال كمان انه بعض احد رؤساء الولايات المتحدة ادى سبيتش في دولة اسيوية، ولكن كل الناس كانت مغمضة عينيها، وهو تخيل انه يعني ناس مش عاجبها الموضوع، ولكن الادفايزر بتاعه قال انه هم كده بيحاولوا يقللوا كل الديستراكشنز اللي حواليهم عشان يسمعوا يعني يركزوا في الكلام بشكل اكتر. طبعا احنا في ثقافتنا لو انت بتكلم واحد وغمض عينيه دي هتبقى يعني مشكلة كبيرة جدا. Dr. Zarate, what tips can you give us regarding the perception? So perception is probably one of the hardest ones. Yep. Many years ago, I read a quote that stuck in my mind like stool does in underwear. And that quote said, we live in a shared reality that's fractured by the individual perspectives. And it's fractured by the individual perspectives because of their lens, where their lens is depending on their age, their gender, their religion, their race, and their cultural beliefs. So when you apply the lens, our interpretation is going to be different. I specifically use that term that it's stuck in my mind like stool on an underwear because I wanted to prove to you that across the world, some of you out there are going to think that that description was distasteful. Others would not care. Others may find it funny. So the best way to influence perception is to keep the conversation as clear as possible by confirming what the aim of that conversation is or the purpose, as well as the message being exchanged. As the image with the 6 and the 9, I think you want to clarify that point. And with clearing perception here by repeating my questions sometimes or repeating what the patient got from my conversation, would that be appropriate? I think it's confirming if the patient says something and you say, this is what I heard you say, was that correct? I think it also validates their question. And I think it's also important if you give an instruction, you know, what did they understand that you were asking? That way you eliminate misinterpretation. Okay. I think we got a question about this before, but building rapport with the patient. Right. So main tips and guides for that. I think, as you said earlier, you want to keep the stage clean and clear as to what is the intent of the communication and what is the message being exchanged. Okay. الحقيقة برضو من السؤالين اللي أنا سألتهم له سريعا، إيه هي يعني إيه دايما النصايح بتاعتك إن إحنا نتأكد إنه البرسبشن بتاع البيشنت كان واضح أو فهم البيشنت لكلام الطبيب كان واضح. قال إن أنت
مفيش مشكله دايما ان انت تعيد سؤالك وتفهم البيشنت بالظبط يعني ايه اللي واصل له، لانه دي نقطه مهمه جدا، انه دايما الدكتور يتاكد انه البيشنت واصل له اللي الدكتور عايز يوصله بطريقه كبيره جدا. كمان كان سؤالي الثاني عن بناء الثقه ما بين الطبيب والمريض، لانه ده برضو من الحاجات المهمة جدا، وزي ما هو جابه برضو قبل كده، فكرة أحيانا بيبقى عامل الوقت، وفكرة أنه أنت دايما تدي المسج بتاعتك كلير للبيشنت، لأنه ده مهم جدا. Part of the communication between the doctors and the patient sometimes is breaking bad news to the patient. What are your tips in that kind of? Never a hard process. Never an easy process, always a hard process, better said. I think that the most important thing you can do to prepare yourself to give bad news is make sure that you have the intended room, that you have tissue box. If you have a social worker that you can call in, or a priest, have them ready, depending on how bad the bad news are. If it is, for example, giving the patient a news that they have cancer, I think it's important for you to prepare yourself as a physician to know as much as you can about that condition, and specifically what the options are to address that condition. And when you do talk to the patient, to keep it in plain language. And then once you deliver the message, to give them a moment to absorb it, because it's never a good time when you give somebody bad news. And then once they recover a little bit from that shock, is to ask them how much they understood about the message and how much they understand about the disease. Most of the times their comment is that they feel that their plane is crashing, but we are there to help them put it back into flight mode and navigate with them the process of options that they may have to address their problem. Okay. Some questions here regarding convincing patients with certain medication, because our viewer here, he's a physician, and he said it's big part of the communication sometimes is convincing patient with certain medication that he or she really needs it. So what's your tips for that? My steps for that is, that's a great question. My steps for that is to give the patient the pros and the cons. I think that sometimes as physicians, we take a fatherly approach. We want to do everything we can for them, but we can't force patients. I think if you give patients the information for them to make the decision, you can't force them to make it in any one direction. You can give them enough information to make the decision as informed as they can. Okay. But I don't think you can force patients to take a particular medication or a particular treatment. And I think it's just our nature that we want to care for them, and we want to do all we can because of what we know that that medication or that intervention can do for them, that we push. But I think at that point, if they're not choosing in your direction, it's a good time to evaluate how their psychic is doing. Are they depressed? Do they feel like they've reached their end stage, or they're just stubborn? I'll be a little bit sneaky here, and I will redirect this question toward the vaccination. Okay. Big part, that's my personal question. All right. Big part of the communication now is vaccination, and explaining to our patients how important is the vaccine, how safe and effective during clinical trials was the vaccine, and our role to protect our communities now as physicians is like teaching our patients about vaccine. Right. Do you have effective tips in that regard? I think that in the beginning, the publications that were out there created fear in the public. And the fear is that you're going to have a bad reaction if you take this medication. Right. And I think it is important to weigh the benefit versus the risk of not taking it. I think we're seeing now that the vaccination is protecting people. The rates are down. People that do get it don't get as sick. The death rate in people that have had the vaccine, it's not as high. It's actually much better than the people that never had it. So I think it goes back to the same issue. It really depends on the level of education of the patient and how well they understand the repercussions of their decision that may sway in one way or the other. But it is a tough question, and it is a tough situation to address with patients. And I think that
to be as effective as you can is to know as much as you can about your patient and try to explain it in a way that they will understand your comments. And it's not a bad place to ask them, what did you understand from what I said? Thank you so much. That was helpful. برضو جزء من أسئلتي النهاردة كان عن فكرة يعني المواقف اللي بتبقى سيئة جدا للطبيب، هو فكرة ان انت بتبريك باد نيوز او اخبار سيئة للبيشنت، مثلا عن اي مرض سيء زي السرطانات والحاجات دي. ازاي افضل طريقة الطبيب يتعامل بيها مع المواقف دي؟ فزي ما هو قال فكرة يعني ان انت دايما بتدي وقت للمريض، انت بتقول المفروض الريبورت وبتدي وقت للمريض انه يمتص ده بشكل كبير جدا، ودايما تفهمه ان انت هتبقى معاه طول الرحله بتاع المرض ده، وان انت دايما يعني موجود معاه في الوقت ده. ويعني ده جزء كبير جدا من الاستراتيجيز، انه دايما زي ما بقول فكره انه دايما تدي للمريض وقت انه يرياكت، ودايما تدي له وقت انه يمتص الاخبار دي، ودايما تفهمه ان انت زي ما بقول طول الوقت معاه. كمان جالنا سؤال من احد الاطباء المتابعين، قال فكره دايما اقناع المريض بدواء معين بيبقى من الافكار الصعبه جدا. ازاي تقدر تعمل ده؟ زي ما قال دكتور زراتي ان انت بتحط بروزن، يعني الايجابيات والسايد افكتس المحتمله، وليه انت عايز المريض ياخد الدواء ده تحديدا، ويبقى كل حاجه موجوده يعني بصراحه وبشفافيه، لانه ده بيسهل بشكل كبير جدا ان انت تعرض كل شيء قدام المريض. وده اللي احنا بنحاول نعمله هنا. والحقيقه انا خدت السؤال ده ووديته يعني ناحيه الفاكسينز، وسالته الفاكسينز من الحاجات اللي عليها ديبيت دلوقتي، فهو قال فكره ان احنا دايما استخدام الحقائق العلميه الواضحه قدام البيشنتس، قد ايه بنوريهم مثلا هنا نسبه دخول المستشفيات، نسبه الوفيات من في الناس المطعمين ضد اللي مش مطعمين، وده اللي احنا بنحاول نعمله هنا زي ما بقول في وايت كوت من اول ما فكره كوفيد 19 ابتدى بشكل عام. My final question to you, what's your recommendations for communication skills improvement in general for physicians? In general, Tamer, I think to have the best possible communication and the least amount of misunderstanding between physicians and patients, physicians and colleagues, friends and family, is to keep in mind that two monologues, two conversations without connecting are never going to make a dialogue. Okay. And the best way to change that is to keep communication honest, open in two ways. Okay. So the communication goes through, and to make it even more of a clear communication is to set the intent or ask the intent of the communication, what's the purpose, and double check the message. Confirm what you received was exactly what the sender meant to send, and when you send a message, ask them what they heard and what they perceived from that. The other is, when it comes to verbal and nonverbal communication, is that you do it congruently, and to keep in mind that we are in a place where we come across people from all over the world, and be respectful of cultural diversity. Keep in mind that not all gestures are interpreted the same way. The last thing is that if perception is one of the hardest things to address and to influence, the best way you can influence is by being honest and being open and making sure that the messages being exchanged are clearly understood by both individuals. Okay. I really hope that this information is helpful to our audience, that in the long run, it helps diminish misunderstandings from here on out. At the end, it was very, very informative. Thank you so much for all the tips and the guidance to help our young practitioners being better physicians for the future. Thank you again. It was a pleasure and honor having you today for the first time. Thank and you, hopefully Tamer. not the last time. We'll have more. Thank you, Tamer. بشكر حضراتكم شكر جزيل جدا. الحقيقة رسالة دكتور زراتي الأخيرة إنه لكل الأطباء حاجتين مهمين جدا، اللي تبقى honest، أمين جدا في عرضك، و اوبن، يعني كل الحاجات اللي موجوده سواء الايجابيه او السلبيه عن اي دواء، اي شيء خاص بعلاج المريض، تبقى
قدام المريض، ولأنه هم دول أقصر طريقين بشكل عام لفكرة أنه أنت تكتسب ثقة المريض بتاعك. بشكر حضراتكم شكر جزيل على المتابعة والتفاعل، ونشوفكم على خير وحلقة جديدة من وايت كوت السبت الجاي، وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة أعياد الشكر وهابي ثانكس جيفينج.